Sayaci, RC ah na rak luh hlan, na luh hnu. Hakha Diocese Signis OSC le RVA Hakha ah rian na ṭuan chungah na philh khawh lomi na hmuhtonmi tete hna a um ahcun na kan chim kho hnga maw? RC a ka luh hlan ning chim ahcun tampi um, a sau zong sau ngai lai. Kanmah innchungkhar hi keimah ka ngakchia lio ah RC kan si lo. Baptist kan si. Ka pa zong hi kanmah kan khua Thangho khua Baptist Khrihfa luhpi hmasa tu a si. Cun RC ah aa ṭhialnak hi 1969 lawng ah a si. Cun keimah tangthum ka cawn lio 1960 kum hnih September thla ni 12 ni ah hin Hnaring i ummi hmunṭhu Siangbawi Father Barrett cu Surngen khua a tonnak i kan Thango khua a ra lut pah i kan inn ah a riak. Kan inn ah riahnak cu arsi kan si caah si loin ka pa he an ra i theih bal cang caah a si. Cun a thaizing zingka morning mass a tuah i cu lio ah morning mass a tuah ti zong ka hngal lo. Mass a tuah Bawipa thisa changreu cungah a cuai lio te kha a pawngte in ka ṭhu i ka zoh, ar ko i ka zoh, ka khuaruahhar. Mah te nih cun mah te nih cun ka lung ah ka suk tuk i ka philh kho lo, ka thinlung ah hin cam peng. Cu tikah siang ka kai tikah khan Arsi kong hi zeidah si lai, changreu hi zeidah si a sullam timi te kha theih duh ah Fada te cu ka hal ngam hna lo nain vei kha Damascus te Khrihfa upa ti bantuk Hnarias Michael Hrei Hmung ti bantuk kha ka hal tawn hna. Cun ka pa hi 1969 arsi ah ra lut i 70 kum kha kum ah khan Damascus ah an pek. Mah lio ah hin kanmah chungkhar hi upa deuh pawl cu khua dangdang le ramdang ah siangkaimi lawngte kan si caah arsi ah kan zul lo. Ka nau hniang deuh pahnih atu Lucy nih hia Monica nu kan timi le A hniangpa mah lawng hi ka pa hnu khan ra zulh. A hniangpa tu cu a hnu ah tanghra awn hnu ah Baptist ah a kir ṭhan. Cu bantuk kha kan rak hmu i kei kha tanghra ka kai tiang ah hin arsi kong hi zeihmanh ka thei lo. Arsi hi Khrihfabu ah ka ruat lo, zeicahtiah keimah nak fim deuhmi nih an chimnak ah arsi cu Khrihfa si lo, Satan phun si, Satan phung Pope timi cu Lucifer a si. Sahrang number 666 a ngeimi pa a si. Mah phung a zulmi cu Judah phung a zulmi, Judah biaknak nawlbia a zulmi an si ti bantuk khi bantuk lawng kha ka rak theih caah mah kha mah hna chimmi kha a si taktak ko rua. Baptist zong hi a hmaanmi si rua. Martin Luther nih RC a hman lonak an ṭhat lonak kha 95 tiang meikhun a hal hna, biahalnak a tuah hna i an let kho lo, an phisin kho lo ti bantuk khi an rak ti. Mah pawl kha ka zum ngai si nain sihmanhsehlaw kei ve ah tanghra ka ong i te ka tuk ka kai university ka kai tikah hin ka lung ah cam pengmi cu Bawipa thisa te kha a si. Cun numei ri kong a si. Hi mah pawl kha a si khawh chungin cauk hna ka kawl, ca hna ka rel i ka rel lengmang, ka hlathlai lengmang, ka cawn lengmang tikah a hnu ahcun 1992 kum Kanpetlet ka um lio Father Isu Tuang Pau nih Zunthla ni 12 ah tipil a rak ka pek. Mah ni thawk in RC Khrihfa a tlingmi RC Khrihfa ka si cang i ka min thiang hi Norbert a si zeicahtiah Zunthla ni 12 ni tipil ka ing ko nain ka chuah ni hi ve si. Zunthla ni ruk si. June thla ni ruk ni puai ni a simi cu Sin Nobat si caah khan Sin Nobat hi keimah duh tein kaa thimmi min a si. I atu rian ka ṭuan atu tiang ahhin cun Nobat ca dingmi in rian ka ṭuan a si. Cun RC Khrihfa ka si hnu Sinis OS le RVA ka ṭuan hlan ka hmuh tawnmi le ka ṭuan hnu ka hmuh tawnmi hna chungah ka philh khawh lomi a ummi lakah cheukhat cu kan Paletwa Hakha i kan i ṭhial lai ahhin thil hna kan i timhtuah cang. Nihnih lawng aa duh. Mah lio, mah bak ahhin ka nupi Helena Suiki kha ruah lo piin a pawfak i a zaw i a lungfim lo, lungfim lo in a um tikah sizung ah kan chiah. Sizung kan chiah i ni ni 15 chung sizung ah i mah chung ah ni riat chung cu mah le mah lo a thei lo, a lungfim lo, lungfim lo mah lio ah kan plan nu bu hna, mino hna le dawtu RC Khrihfabu hna nih nifatin te le zan fatin te rosary thla an campiak peng. A hnu a hnu ah khan a lung a ra fim ṭhan. A lung a fim hnu ah a chimmi cu ka mang maw ka cang maw ti theih loin angki rang aa hrukmi pa pahnih nih vancung ah an ka hruai. Vancung inn kutka kan phanh tikah khan ka cun cazin tlaitu a ngan bikmi pakhat a ra um i mah nih ka min a kawl. Cun a dang angki rang aa hrukmi tiin ka ruahnak ah siangbawi te an si rua ti ka ruahmi hna nih hi pali nga hrawng nih ka min an kawl i an hmu lo a ti. Ka min kha an hmu lo i min cazin kha cauk tampi an kawl ah na min naa tel lo a hnu ah cun ti a ngan bik pa cu an ra chim tikah va kir rih ko seh pakhat nih va thlah u an ti a ti hna i cun angki rang aa hrukmi pa pakhat nih a ka thlah. Cun i inn kan phak lai kan ka umnak kan inn cu ka hmuh a lang in ka hmuh cang ma khi khi atu cu lam na thei ko cang lai khi tiah a ka nam i mah cu amah angki rang aa hrukmi pa cu a tlau ṭhan i mah mah bak ah cun ka va i hlau i ka pawng ka vun bih ahcun ka zoh ahcun siizung ah ka si ti kha a chim. Mah kha i chim duhmi cu mah lio ahcun rosary thlacamnak hmual in damnak a hmuh ṭhan timi kha chim ka philh khawh lomi te a si. Cun a thaizing kiptu ahcun Hakha kal ding kan si. Hakha kal ding cu motor kan hlan i motor cungah pher kan phah i mah kha kan i ter i bu in kan ra kan ra i mah kan thil kha motor khat si a tam tuk cun vei hna tel khi timma te hna in sermi cabuai bidu ti bantuk kalathain ti bantuk kha tel caah mah lio cu ṭhauhlanzi in hrang liopi kha si. Mah nan i phorhmi thilri hi timma lawngte si caah hin an i tlaih men lai kan khua ah silole Hakha ti kha an kan cah sinain a cheu cu an zuar ṭhan nain kannih cu kan kan zuar lai lo kan phisin ko lai lampi ah a si khawh chung kan chim lai kan ti kan ra i keimah hi kan ra i ṭhiling kan lonh kan kawl lei kan kawl lei kha kan kal thluahmah cang kan kawl kan kawl meng nga tuk ah khan kei um kei phak lai hrawng kha ka thin cu phang ve cang i keimah hi mah hlan ahcun rosary thlacam timi hi ka duh lo ka huam lo bikmi cu a herh lo a herh lem lai lo direct in Jesuh he kan i set ahcun za ko lo maw ti phun ah a dirmi ka si. Sinain sinain rosary cu kaa tlaih peng angki zal ah kaa sanh peng mah lio zong i kei cu kan in kan naih chin lengmang cang ka thin cu phang ve cu tikah a va hman sual hnga maw ka ti ti khin rosary cu kaa chuah i rosary thla cu rosary Thi cu pakul in ka cam. Pakul in ka cam i kei ah luatnak ding ca kha a dik ah cu a si. Pakulh cu a dih ve. Kei cu kan phan ve. Kei hngakmi ralkap kha paruk pasarih an si. Kei kan va phak tikah cun motor Diarter cu chim hlah. Anmah hmanh nih tata in kan ti, tata in kan ti i mah cu kan luat. I motor mawng pa cu khuaruahhar ci nan i theimi si maw ka ti. Si hlah. Kan ka thei bal hna ralkap cu ka si maw kei cu ka ti hna. Cun kan kawl khua chungah kan tlaih ṭheo lai ti kha kan ruah. Kan kawl khua chung kan phak. Tikah cun kan kawl khua chungah khan motor license an ra check lio pi si. I kannih kha an kan riahter i bia an kan hal. Kanmah nih kan kaw mazaka u ka ṭha pa si inn ah kan tlung lai. Mazaka u ka ṭha pa hi Tidim si i arsi si. Amah sinah Mah sin kan amah sinah kan tlun ahcun a sinpi lai ti kha kan ruah caah Mazaka Ukatha pa sinah kan tlung lai. Palik pawl cu kan ti hna i an kan thlah. Cu zeihmanh an kan ti lo. Mah hnuah Ukatha pa inn cu kan va phan i Ukatha nupi nih palik pawl kha fung a set hna i fung mah hnuah vei kha eh mah lio ah ka philh sualmi cu Kan motor spare pa kha license na ngei lo tiah an tlaih. Tangka nan liam lai 150 ti si. Mah kha ukatap nupi nih cun fung a senh hna i mah kha phaisa tangka 150 liam lo in an kan luatter. Cun kan rawl kan ei, kan ra ṭhan, kan ra i Zokhua kan phak tikah khi a mui pah cang. Lampang i ummi hna nih nan thilri hi Hakha thawhhlan nih na tlaih men hna lai ti kha an kan ti hoi. I a si ahcun vei riak ko an kan ti nain Zokhua khan a kan riak lai lo an ti kan lam. I Hakha Hakha khualunnak kei kan phak ahcun ahohmanh ralkap ahohmanh an ti lo sinain kei cu an khar. Kan kawl minung kan kawl hna, kan auh hna nain an um lo caah kanmah tein kei kha kan i hung i kan lut. Cun kan Kawlram thohhlanzi kei cu kan phan. Thohhlan an rak um hawi lo, an rak i hngilh cang. I kan va hloh hna i kei hmu le ralkap pakhat an ra. An ra i an kan hal mah cu kan si. Father pawl sinah a tlung dingmi kan si ti kha kan chim. Cun dahmei a lai kei hmu pa ralkap bawi a si rua. Mah pa nih cun kan nu kha motor cungah cun a zoh i bia a hal. Kawl thiam maw ti a kawl in a hal. Cun zeidah cang ti dam lomi mizaw si kan ti. Mah kha bia a hal. Cun Father pawl sinah a tlung dingmi RC Damasa kan si kan ti tikah khan Father pawl he hawikom kan si a ti. Check ti loin thil zong zeihmanh lehhmanh zong zeihmanh zohmi um ti loin amah tu nih kha va kal zokzok u. Sizung ah direct va kal u, nan nu hi thi sual lai a kan ti, a kan thlah. Cu sizung kal loin Father pawl sinah zan pakua hrawng ah kan lut. Mah zong cu mah lio zong cu Rosary thlacamnak hmual hmasa bik ka tonmi tehte ka khan duhmi cu a si. A dang pakhat cu Hakha kan phak Father pawl sinah biakinn ah cu kan um i cu kum thong hnih le kum hnih kum November thla mithi hna ca thlacamnak puai a dih ah khan ni riat ni kua chung mithi ca kan nuva in Auto sang i um i arsi thlan hmun ah khan mithi ca thla kan va cam. I mah lio ah kan hmuh tawnmi cu khuaruahhar a si. Hi nikhat, nihnih, nithum tiang ah hin zeihmanh a thusanmi khuaruahhar awk um lo. Nili nakin ni nga ni ruk ah hin kan pawng kan pawng ah khan thla kan cam lio ah kan hnulei in kan phanat aa dan i a kan hel ti bantuk khi kan theih. Phanat dan i lam a kalmi thawngpang khi kan theih. Cun thla kan cam lio siseh kan zoh lo, a mui cu kan hmu lo. Cun ni sarihnak ni sarihnak bak ah hin kan pawng ah khan mi minu pakhat he chet fakpi a ṭapmi thawngpang thawng kha kan theih. Vailam tang ah cun thla kan camnak cu si, vailam cung hi a si rua ti kha kan lungchung in cu kan ruat si kan zoh ngam lo, a zoh zong kan zoh lo, kan thlacam lawng kha kan peh. Cun ni kuanak thlacam kan vun dih ahhin a dih le cangka amen kan pek ahhin vailamtung vailamtung in maw si kan pawng in maw a fiang lo. Mah kha van lei ah vate pakhat a zuang ti bantuk hi kan theih i a thla a khonmi kha kan theih. A va a vate cu kan hmu lo. I mah ca cun thlarau mithi thlarau ca thlacam piak hi san a tlai tuk timi kha kan kan ruah a si, kan duh kan eh kan theihmi cu a si. Cun a hnu bik ah pakhat te chim ka duhmi cu keimah ka fapa hi kum sarih tiang a zaw dam lo in um. Mi nih a phunphun in an ti, zu din tuk ca a si an ti, a cheu nih khuachia nih tuah lai, cun an duaih si lai, hnam nih a tuah si lai, ti bantuk a phunphun kha ei a si lai ti zong kha an chim. Sinain mah, mah he lungfim lo in a um chel, a fim chel timi ti kha a si peng ko nain Nu Mary hi ka nu a ti pengmi si. Hi rosary ṭhi hi pakhat hmanh aa za lo, pathum hi aa tlaihmi rosary thlacam paoh ah hin aa tel lengmang i innchungkhar thla kan cam, rosary kan cam ah hin amah kha aa tel lengmang. Caan caan ah amah nih a kan hruai caan zong um i mah kha ruah lo pi a celh ti lo i kum sarih a zawtnak kum sarih a tlin ah khan a thi thonghnih kum hlei kum 13 ah i a thi an chim a tam tuk caah khan a nu kha a lung um ngai. Zeitin a si ka fapa hi zei in dah a thih hell ah ma kal vancung ah maw a thihnak hi zei sullam dah si timi kha a phi ka pe tuah tiah Bawinu sinah khan rosary thlacam i a hal a hal i mah a halnak thawng cun si lai a thih hnu ni hnihnak ni thumnak zarhpi ni nubu pawl nih kan inn ah thla an cam lio ah khan a min theih lomi vate pakhat a mei sau nawnmi vate pakhat cu innleng in innka in a ra lut i a ni phei cungah a i fu. Ani ani nih khan a lak i a kut cungah cun ani ani nih khan a na ra ra ta maw ti zong kha a bia a hal. Cun ani nih ani kut cung cun a thih hlan i a ih a ihnak khan ah khan a va lut i ihnak khan bantlang ah khan a ṭhu. I mah a u le a nau le a nau le pahnih sama sama pahnih nih khan an va lut i mah khan an kut vate cu an kut pahnih an rawn i an kut cungah an ṭhutter. Cun vei zong kha hman zong in thla hmanthlak cu atu inn ah kan tar ko i a vun 12 le cheu hrawng a si zanlei panga hrawng ah khan innka cun chuak ṭhan i khi thlan lei ah khin a zuang ṭhan. Mah cucu Rosary thlacamnak thawngin khuaruahhar thil kan hmuh i lettuai in ka hmuh bakmi a si caah Rosary thlacam hi mah hnu ahcun ka pom ngai cang. Khi hna Rosary thlacam ka rak huat tukmi khukbi le har tuk ka rak ti tawnmi kha tucu Rosary cam hi ka huam ngai cang.